Abanto batige koba batige obonche gose selfishness. Obonche mbori ng'a buna bono, nonya mbono buna tobwate omosike Matiang'i kwa mfano, bake mbare banyare komoika ang'e ase obwang'e. Mbare bo aramokeire, tari twensi pi agocha koramokeria. Onyore ng'a abande ake baria gose baramokerigwe, nabo bagotanga nonya Bagitera mbwari abande. etairana gocha ororo. Totaete toake politics ere mature, e- e- ere eng'aini. Yaani ng'a nabo ee ngotwara omosimamo omong'ao, lakini inche noyomino onde. Yes. Eyio bono abagusii baito bataraikera, nonya na abana aba baminto, nonya mbwari kagosapotia eserekari, buna bono omosike bwari kwa mfano, achore na ekiama kia UDA, kia Ruto. Ase obongo bwa omonto ore o kawaida, toko expect akerwanie, ekero omosara oye ng'ai okorwa? Iga abwo. Iga abwo. Obwo noboene ngogotebia, lakini intwe baria bono totagete komoreta ase etimu yaito, na baria batagete gokampeneri kwa mfano Fred Matiang'i, chinkwana chiaito, okoega kw'amang'ana aito korwa ase ebikoro bioka bikore gento ki? Bimorete. Bono uhasama teba, yaani ng'a bono bake mbachiete Nairobi, buna bono eward yane abanto mbachiete Nairobi, mbachiete State House. Abande abasani bane, abana boda boda abasani bane, they bakamboria, nkabatebia inwe genda State House inwe mobwate obosibore. Ekero bachiete State House, baigure ayio baigwete, barorire ayio barorete, bairanire gocha seito. Baria bare ebinyoro mbabanga ng'a aye nkoiretwe State House okaegwa elifu kumi, bono tobaisa gotokwanera kende igoro ya siasa. Tokogenderera igo, etogendererete kwe kwebaga mono. Korwa bono bakaa chikura chiike, amatuko naro amange sana. Ang'e mia saba. Ang'e emiaka ebere clean korwa bono iga actually emiaka ebere yapungukire ake lakini ang'e 2 years. Ebinto bire gati yaye nebinge, ase emiaka eye ebere ntotagete amagenderero, ase emiaka eye ebere ntotagete obomo bwa omogusii bobe. Ng'aki obomo bwa omogusii koba? Totige koramana, totige gochayana, na totige obonche. Because bono noteba ng'a etwachia goteba gavana Simba agochia goteba na omonogeri are, abande baborie internet ng'a ng'o okobegete omonogeri, ng'o ogoakerete ekura akobeka omonogeri. Rende omogavana Nyaribo namoiraneretie. Ere omogavana Nyaribo agoteba ng'a aye naye bwemanyete na omonogeri ore. Eeh. You can imagine. Aya, gokogenda omosike Matiang'i, bono nere otokire okorigia ekerogo ekenene pi, otakeire koba bono omonogeri oito ase bono. Naende kwanyora abande bakoboria korwa magega ng'a kee, Ngai konya korigia tata chikura akerwe nonya na ibere, omanye koba omonogeri. Omogusii na omonto obwate gose na endamwamu, gose na eribero rikorokwa tirimaeti buya, tagotaka monto omwabo iga asoke Abe gento. asoke iga bori tomosege ng'a bono kogwakwana igo twaigure. Sawa mweshi. Mbuya In fact.